Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah. Ia liko ia mai se taulanga pati. Praise God. Hallelujah. Ia oe tama. Hallelujah. Ia lau amataina tātou se tatalo. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, every praise is to you, Lord. Viia oe, viia oe. Fo'i lava le viiga ia te oe lo matou Atua. Faafetai Tama, ona o lou faamaoni, faafetai lo matou Atua, o oe foi o le Atua o le lagi ma le lalolagi, viia oe lo matou Atua, ona o mea silisili ua e faia mo i matou lau fanau. Faafetai lo matou Tama i lou faatasi mai i lenei polokalame, mai lava i le taimi na amata i le taeao, seia paia lava lenei itula. Faafetai Tama i lou faamaoni, faafetai Tama i lou alofa ma lou agalelei, faafetai mo le ola ma le malosi lo matou Tama, te foaina mai ia i matou e faatino ai o matou valaauina, faatino ai le faaaogaina o matou e lau afio. Faafetai Tama le faaaogaina o lau fanau. Faatasi mai oe lo matou Tama, sa i toaluaina mai lou Agaga Paia, polokalame foi le a taumafai atu ai, maua ma le atalii lo matou Tama, ina ia viia ai pea oe lo matou Tama. Foai mai le poto ma le atamai lo matou Tama, e le se poto e mitamita ai i matou, a o le poto ina iloa ona ava ma mata'u atu ai ia te oe, auā o le amataga lea o le poto lo matou Tama. Faatasi mai oe lo matou Tama, agalelei foi i o matou aiga, o lo o faapena ona gasolosolo ma faapena ona faatasi mai ma i maua lenei afiafi lo matou Tama. O le a foi se feau o le a faapena ona molimoliina Tama, ia fai ma faamanuiaga i o si o matou aiga, o e o lo o faapena ona matamata mai luga o lenei alaata, faamanuia i latou, faamanuia le taitai lo matou Atua, le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Kuleta Mikaele lo matou Tama, faapea foi maua, foi lava le viiga ia te oe, ona o oe Iesu. Amene ma amene. Hallelujah. Thank you, Jesus. Glory, glory, glory. Yeah. Hallelujah. E faatalofa atu foi i si o tatou aiga lenei itula. Praise God. Viia le Atua ua toe maua foi se laolao faapea foi se avanoa faapena ona toe feiloai foi tatou lenei afiafi. Foi lava le viiga le Atua ona o lona silisili ese, ona foi o le ola ma le malosi. Amen. Ua le se aunoa le Atua ma o tatou mea fai. Ia, tatou te le mafaia se mea. Ua ala ona tatou mafaia ona o le ola ma le malosi mai le Atua, o le e ana le malosi atoa uma. Ia, lea ua outou tagatagai mai, ia, ua sui foi se vaai mai, ua sui foi se paga foi i lenei afiafi. Viia le Atua. Praise God. Ia se i ai se taimi ona tuuina atu lea i le i le atalii. E faapena foi ona fai atu sana introduction po o ai foi ia. Amene. Ta'u lona igoa, praise God, fea mea e aoga ai, amene. Ia, a i ai se faamanatu, po o se mea foi o le sau foi mai ia, amene, e fia faasoa atu foi, praise God, ia fai ma faamanuiaga ia te oe i lenei itula afiafi o le po, amene. Ia, ua 9 minute ua tea ai nei le 10 i Hawaii nei, praise God. Ia, amen, ia la tuu atu le avanoa, praise God, i le atalii e fai sana introduction, ta'u lou igoa, fea le aoga te aoga ai. Ia, le a se mea lelei a le Atua na fai e te oe, praise God. Ia, ma lou, ma lou, praise God, sharing o loo faapena ona fia faasoa luga o le upega tafailagi. Se ka ko faalogo la i kama sesē ia la ua maua mai luga o le polokalame. Amene. Praise God. Yeah, over to you, Henry. Io. Amen. Hi guys, io ua e kele lo'u igoa. Oh, a la ko ka'u faapuupuu aku laga. Ia, ia, sau oe, sau oe. Io, o lo'u igoa o Henry Ho. Io, o ke sau mai Tiberia. Oi, anga e puupuu le igoa. Fai mai foi e umi lou igoa. Ia, umi lou igoa. Ia, ka'u pea la e fia faafofoga mai si o O ia, lo'u igoa atoa, io. O Fofoga Fetalai Maota o le Sui Henry Hope, a kou fia silafia le mea sau ai lo'u fofoga o oe Leogi Kukuila. Hallelujah. Oh, Ia. Amene. O lo'u igoa lea o Henry, ia. Lilo po femiga maua mai lo'u middle name lea. Hallelujah. O Henry le, o le igoa o lou uncle ia ngai le iloa se tama. Ia, o se ke e igoa le igoa ai le. Io, Oi. o Ia ke le sau Atua, ia le mai Atua. i Tiberia, ia. Amen. O o u nofo i Hawaii, ia. Ke aoga i o i Waianae High School, ia, o lo ke sophomore. O logo ngai ngai le ka ua fai fai numera le pe ka ko aoga i ngai Samoa e ia one ia ngai ngai. O le sophomore, le junior, e po le a O le freshman le vasega 9 nga la o se. Ia nga o le freshman vasega 9 ia a o lalo ke sophomore vasega 10. Hallelujah. Amen. Ia o makongofa i Ia nei o tausaga. Ia wa o 17 o tausaga nga atoa le aso 13 o February. Masina le le te. Amen, amen. 13 o February na atoa le 17 tausaga. Ia faafetai foi le alii le ola ma le malosi o lo ia foaiina mai. Ia e ui lava faalogo ia faafetai le alii lana tausiga mai o faalogo ma ka ika ke mo ka ikiiki. Hallelujah. Ia. Amene. Hallelujah. Praise God. Ia, au o mang ka ulo igoa, ia. Nganga i ai le mea nga e fia sau foi ke fe share ai. Praise God. Se, o se mea fesoasoani aku foi, praise God, o se mea sa au fia foi mea. O le o le aoga sosa. Ia, Amene. o le aoga sosa. Ia, o lako vasega le aoga sosa. Sa i lako tama'i faamagaku a faamalosi o se praise God, o se faasoa foi a lakou i aga fai. E, ia, e ka oe oe ua vasega vasega oe Ia. gaga. E i le mea makalagoaina e le aso sa kia. O le isi aso sa e e le i o le aso sa kia o le isi o taonkua. Ia makalagoaina ai ma susuga ia Uncle Danny. A o loo faiaoga ga i koga makaoga sa Uncle Danny ma si ona faletua o Auntie Tia. Hallelujah. Ia makalagoa la ia le mea lea o le laulau faiva. A Amene. Laulau faiva pelupelu afi ma ai lea. Ai, e ke kago foi lele e fai se kala e hurt ai feelings a le isi tagata. A. Amen. So e kau fai keke, kau fai control. Ma aua e ke hurt inga feelings a le isi tagata, vai whakakaiga. Ke lea ko ka kala i le ka mea ikiiki a. A lona ka mea ikiiki whape ia, mam, kere koe a le aoga. Fesili aku lona ka ma aisea. Se nanga o bullying mea oe ka mea ki o le aoga kere koe fia alu le aoga. A kusa ngoe ka mo whea di whai kala ma la la o hurt ai feelings a la ka mea ikiiki ia. E o pera mea ma kalongo e me mere whai keke o ro kala e whai isi kangaka. Hallelujah. La o lalo whai o pelu afi ma ai lea. Hallelujah. Amen. Ia. Amen. Ko na se mea na fia faasoa atu ai po se faamanatu. Faaeteete ou tala e fai i le isi uso tagata po o so o se tagata lava leaga E e mea muamua mafaufau ai e sau fafo tala a. Ia. E pala e fai think before you speak. Ia. Think before you speak. Think before you Amen. speak. Hallelujah. E le sese Hallelujah. le kala palangi. Ah, e ke ke fui fui palangi le kala think before you speak. Amen. Praise Amen. God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ia. Ia, magaia, ah, ma, e se magaia foi, ah, ua o mea le kukupu i oo ia aoga. Amene, e le oo i le whanau. Ia, ua oo foi tagata matutua, ah, felafolafo a i o kala, o kala, praise God. Ia, pengi fai mai, o le kala, ia, e mawhai foi nga e, Kuso pe o le kala, fai sa kala fasioki e ia la ngonga le fasioki e lagona le isi tagata. Tagata. It's like verbal abuse. Ah, e kusa ngai whaonga e oe, ah, le upu, ah. A le ngei ka mai au penga o le tino, ah, o le laulau faiva, ah. Le le fai mai le atalii, ah, e fai keke kala. Le fai mai foi le afioga paia le Atua, ah. E ia vave le a. Ia vave le faalogo ae tele gese le tautala. Ah, ia vave a le mafaufau ma e faalogo lou kala nga la kau fai. Ae le i mamulu le kala. Mafaufau muamua pe afaina i se loto. Mafaufau muamua ah. Pe po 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 sao lou kala nga la lafo. Amen. E se le magaia ua o mea ia o taimi e sau loa le ita. Amen. Ua ika loa le tagata. Ah, ua vave aga alu aku ia ia tala le fetaui. But e e logi tala e mine oe, amene, ua sau ona o lou ita. Le le ngai e ma le isi upu lea, le isi verbal lea na sau, ah, o tala e hurt ai feelings ma le, na fai mai le isi, oi, control. Control. Ia iloa na control o tatou tala e fai. Amen. Control lau lau faiva control. Magaia kele verbal a le sui fou lea. Amene. Magaia lea ua fai ma kau auauai mai ia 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 le whanau i luga ia faamasani. Amene. Amen. Magaia kele le faamagaku sa au makamaka aku i le praise God. Faamanuiaina le loto. Sa ou matamata atu i le sauniga a le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Fiu i le Aso Sa. Amen. Faamanuiaina ia lota loto i le mea sa faapena ona fai mai ai le susuga i le faafeagaiga a i le aoao o le tā o le tua o le kamekiki a e le oki ai. A o la e laveaina mai ai le, la e laveaina mai ai le agaga. Amen. Ia, pei pei la o le mea lea, ah, praise God. O le aoao o, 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 o le, o le, o, o, o le tamaitiiti, le tautala, ah. Aoao e tautala, praise God. Aoao e faapena ona matua, praise God. E le kea ese mai ia aoaoga ia. Ia kai pei foi kala Henry a whalongo ka, sa, a io makamaka mai song ia, ia faletua tina ia hana a, wa ka mai o sifi o le au whalongo kaka ia o sino matua o, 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 o hana. Amene. Hallelujah. Praise God. Yeah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ia, o se o se faamalosiga po se mea ga ga avatu foi e le atalii mo i tatou lenei itula afiafi. Amene. Faatalofa atu lava i o tatou aiga o faapena ona pale mai luga. Praise God. Faatalofa atu le Amen. Faatalofa atu le taitai o le aleata o le Global Kingdom, praise God, le susuga i Pastor Mikaele Pureta, faapea foi le faletua ia Sarah ma le nofo i alo, hallelujah. Faatalofa atu foi le susuga i le faafeagaiga ma o latou faletua, fea lava le tovine o lo o faapena ona galue mai ai, ia viia le Alii, malo le onosai, malo lava le galulue, praise God. Faatalofa atu foi le tama ia Fiu, praise God, tama ia Fiu Walesi, faapea foi le faletua ia Hana, faapea foi le Ekalesia Peleina le Ola Fou Alofa Tuloa, praise God, viia le Atua. E sa faapena ona galulue mai foi i nei aso, amene, mai lava le taeao seia paia lenei taimi, praise God. Ia, foi lava le viiga i le Atua. Faafetai lava i le Atua le faaaogaina foi o tatou, amene, aua foi lona finagalo. Faatalofa atu foi i le tama ia Pastor Tavita Tukumoeatu, faapea foi le faletua ia Tina Tukumoeatu ma le Ekalesia le Alofa Tunoa Vaiola i Hawaii nei. Amene. Faapea foi so se ala ata lava, so se polokalame ua faaaogaina le upega tafailagi aua le faasoaina o le Afioga Paia le Atua. Ia faatalofa, faatalofa, se foi ua fou mai le polokalame. Praise God, ia viia le Atua. Faatalofa atu i le Suafa Maualuga, lautele, loloto, suamalie, lo tatou Alii Faaola Iesu Keriso. Amen. Praise God. Thank you, Jesus. Ia, lea ua uma ona avatu le faatalofa a maua, praise God. Uma ona faapena ona talaina tatou i le, i le tatalo, ia avatu foi ia siga faamanatu foi i le atalii, praise God. Ia talitonu o le a tatou agai loa i se feau ua faapena ona i ai mo i tatou lenei itula. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise God. Hallelujah. O tatou tusi faitau ua maua mo i tatou lenei, lenei afiafi. Amene. Thank you, Jesus. Ua maua mai le Ieremia 17, fuaiupu e 4, seia fagata mai le 8. Ieremia 17, fuaiupu e 4, seia fagata mai le 8. Faafofoga mai o le a ou faitauina. O oe lava e tuua ai e oe lou tofi na ou foaina atu ai ia te oe. Ou te tuuina atu foi oe e auauna i e ita ia te oe i le nuu ua e le iloa. Auā ua tugia e outou le afi i lou ita e mū ai e faavavau. O lo o faapea ona fetalai mai o le Alii, Ia malaia le tagata e faatuatua i tagata, ma ua fai tagata mona lima, a ua liliu ese lona loto i le Alii. Praise God. Hallelujah. E avea o ia e pei o praise God. O lo o fetalai, praise God, ona fetalai mai lea o le Alii, ia malaia le tagata e faatuatua i tagata, ma ua fai tagata mona lima, a ua liliu ese lona loto i le Alii. E avea o ia e pei o le tula i le vao, na te le iloa foi pe a oo mai le mea lelei. E mau ai o ia i mea paʻaʻai i le vao. Amen. O le nuu naumati ma le lē aina. Amuia le tagata o lē faatuatua i le Alii. Praise God. O lē ua fai le Alii mona faatuatuaga. Auā o ia e faapei o le laau ua totō i tafatafa ane o le vai, ua sosolo atu ona aa i tafatafa ane o le vaitafe, na te le iloa foi pe a oo mai le vevela. Amen. Ae lauolaola ona lau, e le atuatu vale i le tausaga o le lā. Praise God. E fua mai pea lava ona fua. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amene. Ia ua faapea ona i ai se, praise God, pe faaautuina le le tusi lea sa faapena ona faitauina, a, o le avea o tatou ma laau ua faamoemoe ai le Atua mo i tatou. Avea tatou ma laau ua faamoemoe ai le Atua mo i tatou. Becoming the tree that God intends us to be. Amene? Or becoming the tree that God intends us to become. Amene? Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise God. Ia avea tatou ma laau ua faamoemoe ai le Atua mo i tatou. Amen. Hallelujah. O le a se tatou talitonuga i le tuaiga laau ua faamoemoe ai le Atua mo i tatou? Praise God. Maki o le a se tatou talitonuga i le ituaiga laau ua faamoemoe ai le Atua mo i tatou? Amene. A tatou mafaufau i le ofoofogia, amene. A tatou mafaufau i le ofoofogia ma le lelei o le tatou Atua, a. Praise God. Ua na o mea lelei ia, praise God, ma finagalo le Atua i mea e silisili mo i tatou. Amen. Hallelujah. Ua le finagalo nga le Atua mo i tatou. E le manao le Atua e fano se tasi. Amene. E le manao le Atua e fano se isi. Praise God. A tatou mafaufau la, a, ma o mea lelei ia la e finagalo le Atua mo i tatou. O lona onosai mai ia i tatou, ina ia tatou, praise God, ina ia tatou toe foi mai ia tatou salamo. A, a tatou mafaufau la, na o mea lelei ia ia ua finagalo ai le Atua ma mea silisili mo i tatou. Amene. Praise God. O le Atua a e faamaoni, e ui ina tele o taimi. Praise God. E tele o taimi e alu vale ai tatou taimi. Amene. Tele o taimi e faagaloina ai le Atua. Tele o taimi tatou te le talatalanoa i le Atua e ala i le tatalo. Amene. Tele o taimi, praise God, tatou te le valaau atu ia te ia, pei ona fetalai mai ai le Afioga Paia le Atua, a, fai mai ea, ia tatou talanoa atu ia te ia. A i ai se mea tatou te mananao ai, fai mai ea, ia tatou valaau atu ia te ia. E ui lava la le tele o, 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 o taimi tatou te le folo ai i mea na, a, ae faamaoni lava le Atua ma ana folafolaga ia i tatou, a. Pei ona tatou faafofoga i le tusi lea sa faitauina atu, a. Praise God. I fuaiupu ia a le tusi lea Ieremia, lona mataupu 17, a. Hallelujah. E lua ituaiga laau o lo o talanoa ai lenei mataupu. Amen. E lua ituaiga laau ua faapena ona faatusatusa ma faaataata mai ai le Atua. Praise God. O lo o talanoa mai ai le mataupu lea. A, o se ata faatusa e faatusa ai le tagata, a, e faa, praise God. O se ata faatusa le tagata foliga vaai, praise God, ma le ola, ma le tagata e faatuatua, amene, e faatuatua lava le tagata. Amen. Tusa o le laau e faatusatusa i le tagata, praise God, e faatuatua le tagata, ma le laau e faatusa i le tagata e faatuatua i le Atua. Amene. E lua la laau ia, a, ituaiga laau ia le faatusatusa ai tatou e le Atua, a, i le ituaiga foliga, praise God, i le ituaiga foliga o, o ola o laau nei, le faatusa ai le tagata, amen. O le tagata e faatuatua le tagata, ma le foliga o le tagata e faatuatua i le Atua. O le laau lea, praise God, e faa, e faape faatusa i le faatuatua i le Atua, a, fai mai ua faapei o le laau e ola tafatafa o vaitafe, e lauolaola ona lau, ma fua pea, ma fua pea. Amen. Praise God. Kusa o, o, o ituaiga laau ia lua, kusa o le laau lea faapea, a, o le ata o lou faatuatua i le Atua. Amene. Fai mai, e ke foliga ola pei o le laau lea e ola tafatafa o le vai. Amen. Hallelujah. E lau olaola ona lau. Ma fua pea, ma fua pea. Amen. A o le isi laau lea, lea faatusa mai i le fuaiupu lona lima. Praise God. A o le isi fuaiupu lea le faatusa mai i le fuaiupu lea lona lima ma le, ma le ono. A, o le faatusa mai, amen, i le tagata e toe tolitonu ma toe faatuatua lava i le tagata, amene, pe faatuatua lava i le isi tagata, ua faatusa pe faatuatua ia, ia i latou lava, amene, ia te i tatou lava, fai mai, pe se laau la e ola le vao tuufua. Amen. Pe fai mai pe o le a fua mai le, a, e le fua. Amen. Pe se laau o la e ola i le toafa. Kamafoinga le laau o la e kuukiae. Amene. La e ola le toafa. E le mafai ona manuia. E le fua. Amen. Ese le matagofie foi ma ofoofogia a. Praise God. O le Atua a, a talanoa ma faatusatusa tatou. Praise God. E faatusatusa tatou e, e ka siosiomaga a, e faakusakusa i mea faalenatura. Amen. Hallelujah. E faamatala i le faatusatusa a ni aka. Amen. Kai pei la le mea lea a, o le, o le, o le laau foliga laau ua faakusa i ai le tagata e faatuatua le tagata. E foliga laauga, e foliga pe. Amen. E foliga, praise God, kama ua kuufua, ua leai se faamoemoe. Ma le laau, praise God, ua faakusa i ai le tagata e faatuatua i le Atua. La e ola kafakafa le vai. Amen. Thank you, Jesus. O loo, praise God. A tatou toe o la i le fuaiupu lea 5 ma le 6. Amene. Me i ai le, le, a, o loo faapea ona fetalai mai o le Alii, ia malaia le tagata e faatuatua i tagata. Amene. Ma ua fai tagata ma ona lima, a ua liliu ese lona loto mai le Atua. E avea o ia e pei o le tula i le vao, na te le iloa foi pe a oo mai mea lelei. E mau ai o ia i mea paʻaʻā i le vao, o le nuu naumati ma le lē ʻaina. Amen. O loo lapataʻi la, praise God, i fuaiupu nei, a, o la, o loo lapataʻi tatou i le mataupu ma le fuaiupu lea 5 ma le 6. Praise God. E malaia le tagata e faatuatua i le tagata. O le ata lea e faatusa a tatou. Praise God. Ia tatou iloa le laau ua ola toatasi a, ua kako iloa uma le laau. Laau foi ngale ua ola toatasi a ua e ke, e ke iloa e foliga le laau. A le mea mata se laau longo uiga e a Henry. Samasama. A. Ke ingainga. Ai, ioe, ue vaai longo uiga lenga le eva o Henry ai le se faalogo. E ke logofia le laau e, e, e lago engaenga e leai se mea mea maka longo uiga ea, e le o fuia, e le o a, o la e pe, e leai se faamoemoe o le laau, pei a o oe, le ke, e ke sau i e leai se ola e ke aumaia kusoga o lou evaeva mai a e a, o ngai leai se faamoemoe. Amene. Ngai ke kau kuli moe mai luga o, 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 o le mea lea e fai ai le faasoa. Praise God, viia le Atua. So le la e lapataʻi tatou, a. Hallelujah. O le ata lea e faatusa le laau la lea le, le laau tuufua, a. O le laau ua ku, ua pei se laau ua kuukiaʻi. Amene. Ua kako iloa uma foliga o se laau e kuukiaʻi e le ago i ai. Amene. E ke koe loa aku. Ia, na le ua engaenga mai ua pe. Amen. Kusa e, e, e ke le ago loa se mea, praise God, ua ku, ua kuukiaʻi. Amene, ua le i ai se vai, ua le i ai se mea fa, ua le fafāgā le laau. Ia, sa e kōʻaga e fai o kogā laau i ʻō i ʻō i Samoa, a lea ua e sau loa i i, ua leai se kogā laau, lea la e fesili akuga iā ʻoe i le laau, e fai mai ʻoe e samasama. E le o kalagoa kākou samasama o laau, o lea e kalagoa kākou i le ikuaiga laau le faakusa mai ai kākou e le Atua i, i, i le, le tusi lea Ieremia, a. A e, praise God, e malaia le tagata e le faatuatua i le Atua ae faatuatua i le tagata. Lea ua faakusa i ai le laau lea, pei se laau kuufua i le kogāvao, a, ua leai se faamoemoe. A o le tagata la e faatuatua i le Atua, ua, ua faakusa i le laau, ua ola i kafakafa o le vai, a. Henry, ke iloa se mea, le, mo le mea e kupu mo le mea mo le laau, a e ola le mea la i ai le vai. E le mea e kupu. E ola. E ola. E lagu mea maka. E lagu mea A, e lau olaola ona lau. O le a le isi mea e kupu le laau lea, a, e fua. Fua. Ia, kai pei foi a le mea oe pe e alu e kōʻaga e fui se laau. A e kōʻaga e fui le laau, a, le a mea kupu me laau, e fua, e aulelei, e lagu mea maka. O le mea la ngā le faakusa mai i le, e, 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 e le kusi e, a, fai mai e malaia le tagata e, e faakuakua le tagata, a e faakuakua la i le, i, i, i le alii, amene. A e faatuatua la i le Atua, pei la oe le laau lea e toto i tafatafaalaga o le vai, a. Kama agaga e, e le taitai pe, e mea maka, e fua, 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 toe fua, toe fua, a. Kama agaga e te fiu e te lato e te ai moli mai ai tai pei o le mea na e te alu ai mai moli le aiga la. Amene. Amen. Praise God. Ah, so o o o o o ituaiga laau la na e lua ia le talanoa mai ai, o le faatusatusaga, o le faatusatusaga o lea e pei e e e e faatusa tatou, praise God, i le mea lea e fai mai ai le Atua, ah, mo le mea mo le tagata e e faatuatua i le tagata. Amen. Mo le pei e e lea ua tatou malamalama ah, i le mea ta'u o le pei o se pei o le ola matū, ola mātūtū. Kama fai le ua dry, ah, ua tatou iloa uma, so se mea lava e dry, se tulou, so se anything dry e pei e auleaga, ah. A e vaai foi se laau o la e fia ola e, e le lago mea maka, e ese le, le, le manaia e sou kilokilo, ah. Logo uiga faapena uma le, le, mo le mea mo le tagata, amene, e le faatuatua i le Atua e faatuatua le tagata. Amen. Faapena le maku ma le foliga la e i ai lo, lo, a, lona ia loto. Amen. E le o fai aku a, o kuso o lea e fai aku, o, o, o lea e talanoa atu i le mataupu. Amen. But this goes for all of us. E oo foi ia au le tautala atu, e manatu Amen. A talanoa la anything dry, na ua tatou iloa so se mea mano lava, e mafoe, e, a, pau ese, ae ni mea e, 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 e dry lou tino. It peels off. Ka mawhai le mawhai e kango pio ese. Mo pau mātū. Amen. A oo nei la, a, kai pei foi a, you know, seasons o le, a oo nei la, Henry, o, a oo nei la le, a, kai pei la whakaiga, le summer. Wai pei o le taimi vevela lea o Amerika. A, a oo nei le, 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 le vaitau o le, o le summer. E ke vaai aku, kusa taimi nei, e ke vaai aku everything e lang mea maka, e oo luga o mauga mea maka ma laau a. A e oo le, le season o le, pe ua oo le summer, a, kama ua aasa le la, ua, ua, a, ua kama la ngai ke kere ngai vaai, ua leai se lang mea maka. Nothing, ua, ua, ua pei ua, ua leai se lang mea maka, pei ua kau pepe, ua dry, ua oo le, le, le taimi ua dry uma ai, it's the season of dryness and hotness. Pe ua vevela a, ua lauusiusi ai ia lau, ua pepe ai laau, ua pepe ai le vao, ae vaai foi le vao. Mea la nga lea i ai ia mea ngai nei i, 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 i Hawaii, amen. You know, fale, fale, for example, fale a tagata ia le rent, a, there's always a, e kulafono nga, e kakama e kago e, the grass, e kakau anga lango mea maka. A, so o le mea a, a tagata ia le ana fale, a, e, fa, e fai tagata, a, tautua nā lea, le fui o le vao. Fui o le vao. Ua a le fui o le vao, e maua mai foi ngale ua, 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 ua le māngaia se kilokilo, ua lago engaenga pe lago a lago le vao pe a le fui a Henry. Engaenga. Ioe, a, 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 a engaenga e lago a. E lago samasama ia, sa o a la. O oe le isi, le isi laau le e, e vaai aku e leai se faamoemoe. Amen, hallelujah. Ia, pei o le, ah, i le taimi o le summer, taimi o le vevela, ah, taimi o le vevela, taimi o le drought, ua vevela, ah, ua leai se lago mea maka, ua leai se ola. Ua o le lago mea maka, o le faailoga lena, o le a le uiga o le mea maka, Henry? O le ola. Ah, green e, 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 e represent, e green le ola. Ah, it's life. Ae tilotilo atu nei se mea mea maka oka le māngaia, ah, e ola, e ola, e ola, ae oo la le summer, e ke fiu e koe tilotilo se mea e lago mea maka. Everything is dried, ua lago engaenga, ua lago samasama, ua le sosolo le vao, e vaai atu luga le mauga, ua le toe sosolo. Taimi la nei, la ua sosolo le vao. Ah, la e sosolo le vao. Ae vaai la e oo nei la le summer, Iuni, a maka loa la ia gā e vaai atu loa la ae maka ua sau le vevela a. And then ua e le toe vaai atu loa se lago se lago mea maka. So everything will be dry, ua lago ua samasama ma lago engaenga. Amen. Ese le manaia foi o manatu ia le mai i le tusi lea a. I le maiga o, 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 o laau nei, it's something to think about. A, pea e mafaufau faapea, oh, o ka se matautia o le Atua ma mea e faatusatusa ai tatou, a, o le tagata e faatuatua le tagata, ia ua pei se laau tuufua, pei se laau ua leai se faamoemoe, a, a o le tagata e faatuatua i le Atua, amen, e ola, ua pei o le laau ua ola i kafakafa o le vai, a. Amene. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Ia o foliga la ngā a, foliga la ngā le aumai o foliga o le tagata ua liliu ese mai mai le Atua. Amen. O se tagata ua malaia a. Curse is the person le le e faatuatua le tagata. Amen. O foliga ngā le tagata amene. Foliga mamano ngā ma foliga mātū. Foliga o foliga ngā tagata ua liliu ese mai lona loto mai le Atua. A liliu ese mai lona loto mai le Atua, lona uiga ua faatuatua tagata. Amen. Praise God. Ua faatuatua tagata. Ia lea la e sau loa i i, o le ituaiga laau tonu lava la na. O le laau, praise God, ua ola, ua ola a Henry, ua ola mai a, pei lava e ola ae leai se ola. Ah. Ia malo a Henry. Malo a ua ola mai ua leai se faamoemoe. Tai pei lava o le ola atu o le laau lea i ou autafa. Ua ola, ua nofo mai a ua leai se faamoemoe. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Ona tatou oo lea i le aka ua faatusa ai le tagata ua faatuatua i le Alii. Amen. So that was the picture o le aka o le o le o le o le o le tagata e faatuatua tagata. Lea ua tatou oo mai loa le fuaiupu 7 ma le 8. Amen. Amene. Toe faafofoga mai se i faitau atu le tatou fuaiupu 7 ma le 8. Amen. Amuia le tagata o le faatuatua i le Alii, o le ua fai le Alii mona faatuatuaga. Amen. Auā o ia e faapei o le laau ua toto i tafatafa ane o le vai, ua sosolo atu ona aa i tafatafa ane o le vaitafe, na te lei loa foi pe a oo mai le vevela, ae lau olaola ona lau. E lē atuatuvale i le tausaga o le lā, praise God, e fua mai pea lava ona fua. Amen. Hallelujah. O le ata, praise God, o faamanuiaga, amen, e ata o manuia, o lē e tuu atoa lona faatuatua i le Alii. Amene. Lea ua folafola mai. Amen. O lo o faatuatua, praise God, o e o lo o faatuatua i le Atua, ua faapei o le laau, ua toto i tafatafa ane o vai, praise God, ua sosolo atu ona aa. Amen. O le ata o faamanuiaga, o le ata o le manuia. O le, o le manuia, praise God. O le manuia lea sau faatusa o le, ah, le laau lea, o le faatuatua i le Atua. Ah, lea la e manuia, pei o le laau le toto i tafatafa, praise God, o le vaitafe. Aua o se laau o lo o toto i tafatafa o le vaitafe, e le taitai pe. Ah, ea. O lo o, o lo o faasusuina, faasusuina, fafagaina, fafagaina i le vai. Amen. E lau olaola ona lau. Lona uiga, o le aka e le pei o le, o le, o le isi laau a, o le aka o le laau e le taitai pe ese le lanu meamata. Amen. E sosolo, ua ala ona sosolo, o le faamanuiaga. E sosolo ona o faamanuiaga le laau e le ola kafakafa a. Ese le manaia o le mea faatusa ai tatou i le Atua i mea faalenatura. Amen. O mea foi kākou e apoapoai mai kākou ma mea e faapena ona tatou sailiili atu ai ma faauiga, praise God, i uiga foi e le faapena ona faatusatusa ai tatou i le ola o laau. Amene. Ia e fika atu a, praise God, e sao lelei. Ua e fika atu se laau le e ola kafakafa o le vai, a, e le kaikai e, e, e ke iloa e le pe. E lau olaola ona lau, e le atuatuvale le tausaga o le la. Amen. Ka maga e aasa mai a le la, la e fua a le laau lea, la e, la e ola kalaga o le vai, la e fua pea, fua pea, fua pea, e le pe. Ona foi o la e i ai le faamoemoega. Amene. La e i ai lona faamoemoega. La e tele manuia la e i ai. Amene. La e faasusu atu lava manuia. Viia le Atua, faatalofa atu lava i o tatou aiga o lo o faapena ona agai mai luga. Amene. O lo o fafagaina. Ae tago foi la e faakusakuse ma e faalogologo foi, a. O le mea o tagata e fafagaina i le upu a le Atua, a. E tele ona manuia. Leai ma se isi o tatou, tatou te le fia manuia. Amene. Leai ma se isi e le fia fai manuia e manuia o le Atua. Tatou te fia manuia uma. Amene. Tatou te fia manuia uma. Tatou te fia pei foi o le laau lea e ola tafatafa o le vai. Ae fai mai a, o le a le ki ina ia mafai ai ona tatou praise God, pei ai o le laau lea. O le ki o le faatuatua i le Atua, ae le o le faatuatua tagata. Amen. Ah, praise God. O loo faatusalia, praise God, o se olaga e mausali. O lea e sau le, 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 le ata a, o se ata mausali. It's like ua e mautonu ma e mausali i le, i le, i le foundation le, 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 le faavae. Amene. I le faavaega o lou, o lou savaliga. Amene. O le a le mea lea e faavae ai? Kauga mautu le, le mea lea e faavae ai. A, faavae i luga le a? Faavae i le iā Iesu. Amen. O le faatusalia lea, praise God, o le olaga le, o le mausali ma le, mau, ma, ma, ma le mauaa i le afioga paia ma le upu a le Atua. A, e pei se laau o lo o i ai le vai, a, e tumau le ola. E tumau le ola. Amene. Fai mai loa lea ma le fesili, a, o le a le ituaiga laau o lo o faatusa ai oe ma au? Amene. O le a le ituaiga laau i laau ia e lua? Praise God. Ia ua na o oe a ma au e iloa le kali, e iloa e oe le kali ia te oe ia, e iloa e au le kali ia te au. Praise God. Ua maua na o le Atua foi na te silafia tatou. A, po o le a le ituaiga laau lea e ola ai tatou. Pe o le mea lea tatou te ola le laau lea e tuufua, le laau e leai se faamoemoe, le laau matutu, po o le mea lea tatou te ola, praise God, i le faatuatua i le Atua ma tatou ola pei o le laau lea e ola tafatafa o le vaitafe. Amene. O le a le ituaiga laau o lo o faatusa ai oe i lau savaliga? O le a foi le, le, le ituaiga laau ua ola ai foi maua ia ma, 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 ma le tama o, o Henry. Amen. Faafetai lava i le Atua ua, ua musumusuina mai mai le, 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 le polokalame a le tama ia Fiu. A, amata ona toe toso, amata ona tosotoso mai foi tama. Tama sese ia i totonu o le polokalame e omai e faamasani foi ma toe omai. Amen. Thank you, Jesus. So, are we like the cursed tree? Amene. Are we like the cursed tree that grows with no hope? O le cursed tree, o le, o, a, o le laau o, o, o le tagata ua faamalaiaina, aua o le curse o le malaia. Amene. Po o tatou ola tai pei o le laau ua malaia, amene, ua leai se faamoemoe. O lo o tiai e togavao. Po o le mea o tatou, or are we living like trees planted along river banks? Ah. O tatou ola pei o le laau ua, ua malaia po o le laau ua ola i tafatafa o le vai. Amene. Thank you, Jesus. A tatou vaai foi i le tusi lea fai Salamo, a, le Salamo muamua. A, a tatou, o le mea ua tatou pesepese uma ai, a, lea fai mai, amuia tagata e le savali i le filifiliga o e amio leaga. E le tu foi o ia le ala o e agasala. E le nofo foi o ia nofoa o e tauremu, ae naunau o ia i le Tulafono a le Alii. E mafaufau foi o ia i lana Tulafono i le ao atoa ma le po. O ia foi e faapei o le laau ua toto i tafatafa ane o vaitafe, e fua mai ona fua i ona lava tau, e le toulu foi ona lau, ae manuia foi mea uma na te faia. Ah, pei o le fuaiupu e tolu ngā. E le, ah, praise God, o le fuaiupu lona tolu ngā. Amene, o le tusiga a le Salamo. Ah, thank you Jesus. O le manuia o le ua amiotonu. Amene, ma le malaia o le ua amio leaga. Le fai mai i lalo o le Salamo lea, ah, amuia tagata e le savali, amuia tagata e alo ese mai le agasala, amuia le tagata e alo ese mai filifiliga a e amio leaga. Amen. Ae tu foi o ia le ala, e le tu foi o ia le ala o e agasala. A, so le pe fai mai, a, o le manuia o le ua amiotonu, ona o le alo ese mai. A, alo ese mai ma le malaia, praise God, o le ua amio leaga. Amen. Thank you, Jesus. So God is saying to us, o lo fetalai mai le Atua, a, God is saying to us to keep calm. Amene. Keep calm. O lo o fetalai mai ma fai mai le le Atua, ia maua e tatou le filemu. Amen. Ia maua e tatou le filemu. Le filemu moni mai le Alii. Amene. Ua leai se isi filemu moni. Amene. O Iesu, o le Atua, o le fi, e tatou te maua ai le filemu. O ia, praise God, o Ieova, Ieova Shaloma, o Ieova, o ia o le Alii o le filemu. He's the Prince of Peace. Amene. O lo o fai mai le Atua, ia maua e tatou le filemu. Oh, sorry. Despite, amen. Despite mea ia ua tutupu, ah, despite mea ia ua tutupu, o taua, o pomu, o ah, o mea ia o fevaevaeaʻina, o misa, amene. E ua e le gata ai i le lalolagi mea lea e tupu ai mea lea. Amene. E le, e le faapea na o le lalo, na o mea ia e pomu mai o i Amerika ma, e le faapea, ah, fevaevaeaʻina, feʻeseʻeseaʻiga o misa, e le gata le lalolagi, amene. Ae oo ai totonu, praise God, totonu o nuu, totonu o ekalesia, totonu o aiga, amene. E le faapea, ah, o mea o la e tutupu, ona o mea o lo o faapena ona fai mai le Afioga Paia a le Atua, o mea e tutupu. O lea la ua tatou vaaia, o lo o tutupu, ah, o lea e tutupu, o lea ua amata, o lea ua tutupu. Fevaevaeaʻiga o femisa, o femisaʻiga. Amene. Ae fai mai lava le, le musumusuga a le Atua, keep calm. Fai mai keep calm. Filemu ma faaauau le savaliga. Amen. Amen. Fai mai le, ah, fetalaiga a le Atua. Filemu ma faaauau le savaliga. Amene. E leai loa le filemu. Ia, leai loa se filemu. La e mo o tupu. Oso le ita. Oso le ita. Praise God. Oso le, le, le fefe, oso le popole, oso le fia fusu, oso le fia misa. Amen. Oso loa ma le, ma le koega mea la ngā pei na talanoa atu ai le atalii mo mea mo le a faaaogaina o, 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 o tala le fetaui. Ona ua o le a? Ona ua leai se filemu. A le fai mai le Atua, filemu ma faaauau le savaliga. Amen. Ua a, a, a le se filemu, oso lo ita, oso le popole, oso le fefe, oso le ita, amene, le fia fusu. Amen. Ia, oso loa ma le a, oso loa ma le mai. Ah, oso loa ma le mai. Talu ai le leai o se filemu, o le le tausia le filemu. Fai mai amuia e faatupuina le filemu. Ah, ua e taua latou e a ko le o le whanau o le Atua. Amen. Fai mai e ma le ad masani anga makamakamaka i o i Samoa a le taimi o, o faalavelave faalenatura a o le tsunami ma ka manga e oso mai luga TV fai mai loa ia toa i taimi uma. Amen. Ia lava tapena. Oi, amen. Ia lava tapena, ia toa i taimi uma. Amen. Ua savaliga lea tatou e i ai, o ka le tele o le gasu. Tele ia o le gasu lea e i ai nei. Amata mai lava i lou ah, praise God. Ua e kamagaga le tatou pula ma ka taeao, amata loa ona sau le gasu. Amen. A lea fai mai lava le fetalaiga a le Atua. Ia. Filemu. Amen. Amen. Keep calm. Filemu ma faaauau le savaliga. Amene. Ia ua le ilo se filemu, ia koe ngā mea la le ngā e maua. Ngā le fealafa'i mai a le taeao, osofa'i ai le fili, ae vai la le alu faasolo atu o le mafaufau. Pili o le mea lea, pili o le mea lea, o le mea o le aoga, o le mea lea, o le mea lea, o le mea lea. Lea la ua muamua loa faavevesi loa tatou mafaufau. Amene. A lea ta te le i o atu i le Atua e tatalo o e, e aumai le filemu. Amene. Oso loa ma le ika o pe oi ua le totogia le pili lea, e le totogia le mea lea, e le totogia le mea lea. Ia o tatou, a, tofu lava tatou ma le faafitauli. Aso uma, aso uma, aso uma, e i ai lava le mea e tau aga tifa mai le mea e fetoai ma tatou i lea taimi ma lea taimi, a. Ae ese le manaia o le musumusuga o le, a, o le fetalaiga o le Atua. Keep calm. Keep calm. Amen. Ia filemu. And continue the journey. Filemu ma ia faaauau le savaliga. Amen. Ia toa i taimi uma, ia tapenapena. Tapenapena. Amen. Amen. Ioe e isi taimi a e faigofie ia tatou ona fai le tala ae oo loa i le taimi faatino ai, oh ko le faigata. Ah, kele ia. But o tatou, we are all Christians, o lo o taumafai, o tatou fanau le Atua, o tatou o lo o tatou taumafai. We're not perfect. E le 100% tatou, e oo foi ia tatou ia omai e faapena ona ona faasoaina le upu a le Atua. Ah, e i ai lava mea e feagai ma tatou, fita, faigata, lea taimi ma lea taimi. A lot of hardships. E le malamalama foi oe i le mea le le feagai ma le isi ou uso a tagata. Le malamalama oe i le mea le le feagai ma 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 lou tuagane, lou uso. Amen. Ae pau le mea, ia maua e tatou le filemu, ia toa. Praise God. Thank you, Jesus. Taitama i le faamanatu i le upu i lenei afiafi. Amene. Le feau lea ua aumai mo i tatou. A e manaomia le faalagolago i le Atua e maua ai le tatou malosi. Manaomia le faalagolago i le Atua e maua ai le filemu. Amene. O la e faatalitali mai, ae tatou te le i valaau, la e leva ona faatali mai. Leva ona faatali mai Tama. Amen. O ia o le Atua e faamaoni, le Atua o fofogofogina, le Atua alofa. Praise God. Le Atua matautia. Amene. E manaomia le faatuatua. Amene. Manaomia lava le faatuatua i le Atua, ae le o le tagata. Lea ua tatou faalogo atu i le feau lenei po. Amen. E lua laau ia na faatusa mai ai tatou, le laau le faatusa ai tatou, praise God, le tagata e faatuatua tagata, e ola pe o le ola o le laau o tuutia'i. Amene. Pe o le laau o mamano ma laau ua le fia vaai ai se isi. A o le tagata e ola faatuatua i le Atua. Amene. Lea ua tatou faalogologo i le afiafi nei, a, oka, le tele o manuia, e lauolaola, praise God, e le pe, e sosolo. Amene. Sosolo ona le a, ona o faamanuiaga, ona o lo o faapena ona fafagaina, fafagaina i le upu a le Atua. Amene. Faapena ona faamanuia ai tatou. Praise God. Ia, faatalofa atu lava i o tatou aiga o lo o faapena ona pale mai luga. A o se feau na mo i tatou lenei afiafi. Tatalo lava i le Atua, amen. Faapena ona faamanuiaina tou loto, amene. O ai foi se o faapena ona sau ma se manaoga, amene. E i ai le agalelei o le Atua, o lo o faatalitali mai le Atua. Ae te le i valaau atu, ua leva ona iloa silafia i le Atua, amen. Silafia i le Atua lou manao o lo o i lou loto, amen. A o lo o faatalitali mai, e valaau atu maua, o lo o faatali mai foi le Atua, e valaau atu tatou aiga, amen. Ia foi lava le viiga i le Atua, faafetai lava i le Atua, maua foi se avanoa e faapena ona faasoasoa atu ai, amene. Ia, tou tagatagai mai, ia ua faaletonu mai le isi sui, ia, a ua oso mai foi le vaega le a le sub. Amene. Ia oso o o foi le isi taimi, ia, toe tagatagai mai foi, ia ua sui atu foi le vaega, amene, ua sub atu foi le isi vaega. Amen. Faafetai i le Atua. Praise God. Ia, faamalulu atu i o tatou aiga, ua le mafai ona tolaulau atu o tou suafa ona ua vave le alu i luga. Amen. Faamagalo mai maua, ae talitonu lava, e le o lilo lava le silafaga i le Atua ia te outou, ia agalelei le Atua, faamanuia uma outou nei afiafi. Praise God. Ia, polokalame ngā lenei afiafi, e la faapena ona faaiuina tatou se tatalo. Viia oe lo matou Atua lenei itula, faafetai lo matou Tama ua faapena ona maea foi polokalame a lau fanau lenei afiafi. Faamanuia o matou aiga lo matou Alii o lo faapena ona auai mai luga ma faatasi mai ma i maua ma faalogologo foi se feau ua faapena ona aumai e lou Agaga lo matou Tama. Faamanuia i latou ua i se na faapea ona sau foi ma se manaoga lo matou Atua. Talitonu lo matou Tama ua e silafia uma matou loto. Talitonu o lo o e faatalitali matou te valaau atu ia te oe e pei ona e fetalai mai lou Afioga Paia lo matou Tama. Faamanuia uma o matou aiga, faamanuia le taitai o le alaata Global Kingdom lo matou Tama. Faamanuia foi maua maua ma le atalii lo matou Tama, ona o oe Iesu. Amene ma amene. To God be the glory forever ever. Amen. Bye.